video khaima jagao vlog rogo onek no kebengmung phaio. Baksa baksa borok tongo, mane tabuk kuchugo kana nai tongkha hwnkhe bui nono tikhlaina nainai tolao tei tikhlaina nainai, mane hamya sanai jati gusti bo tongo. Nok gana gini ni borok bo tongo, para ni borok bo tongo, amo tai salya kwrwi. Nok jotono no phung kaham lamsogo haino haino kwtal vlog o, hwnkhe bahai tongbai kha khaio kaham no tongbai hinwi, hwnkhe ang bo kaham bai hamya bai. Hwnkhe mairok akorok chabai ko bachwi songrok phaijak, hwnkhe tabuk simi ang vlog start khai tongo, haiphano kwchangwi tongma bagwi ko jacket chum tongkho ta ang, hwnkhe. Kwchangma bagwi ta phano ang jacket khukjakya ko, mar kheno kwchango, tamo khai sido. Tamo hai tongo sakchi bwrwi. Ang thaise ang sakchino, mane, bo school ni phaidorop ta oro berai tongphaio. Hwnkhe aphuru bono, "Oi, nwng tamo amtwi khe sacha?" hinwi hinmani ruk kisa amo video clip khaikha, hwnkhe mar khe norok pura real reaction wng thangkha. Ang bai hinjakma se kabui tongkha, phwrwi phwrwi khe se hwnkhe chengra se thwnglaio bono. Tei iko hi nahadi kabui tongo. Ao kap tongo. Tei bwla ching thango. Yang thangkha iko naha tak phan bi mokol kwchak kwchak kho. Ang bai chengra thwngjakma se soi soi kap tongkha. Ang kaisa kok sana muchungma khe amtwi se. Mane video khaima jagao vlog rogo onek no kebengmung phaio. Baksa baksa borok tongo, mane tabuk kuchugo kana nai tongkha hwnkhe bui nono tikhlaina nainai tolao tei tikhlaina nainai, mane hamya sanai jati gusti bo tongo. Nok gana gini ni borok bo tongo, para ni borok bo tongo, amo tai salya kwrwi hwnkhe. Haiphano ang kunu wngjakya, bui jesphano sai tongthung, hin tongthung, tola phano swklwkna nai tongthung, ani bwsai ano support khai tong haino wngo. Tai ang kunu nangya, bui jesphano hin tongthung, bui hinma bai ang tongya, hwnkhe o je ano hinai rok bo ano chari toni phaiya. Hwnkhe ang phungo rogo video se khaimaliya, kunu bo phunukjaknai kwrwi, hwnkhe nogo tongmani bo norok bo aswk nai arep nangjakya wngo. Hwnkhe ang tabuk diboni tukui musui paikha kwchangmani bagwi, eko bokhorok suma bagwi oro ri kutuk khajak kuta bwkhnai hujakya ko, mane hupano teisa dekhe khai tono. Ri bai hwnkhe chop chop khe kwlaiya de ba hwnkhe tabuk ang bachwi songrok phaijak. Ati hwnkhe nang munya muchungo. Iko nahade bo bumting tongkha. Naithok suka yang nahala. Kajolok phului. Bwkhwnai buchunti kainwi. Nini mung tamo? Mung sade. Nini mung? Ma. Ui, tawadi, tawadi. Tawadi, tawadi. Tawadi. Tawadi, tawadi. Nini mung sadi hwnkhe. Nini mung tamo mama? Mama nini mung tamo? Nini mung sadi. Bo ta bini mood kwrwi phuru khe sayo. Bo bini mood kwrwi phuru khe bini mung sari manane thwng tongmaya. Tam rok sina hin tongo. Gogo. Khum. Mo bo bokhorok sui tukui paidorok wngna na. Bwkhanai kisi. Atwino. Hwnkhe seler suka ang tini ayang para thanaio, ego 3ta, 3:30 rogo thana hin tongo. Tai kwlai haina bagwi na tang tolaio. Uma. Oi, kaham khe bamna ba. O bamnai bo sikla kotorma paiti paiya tei hamjakma bagwi. Bamta. Ta mungjak ba video jakmani. Ani video kunu content kwrwi wngkha hwnkhe. Sorry bo kosto yang yang thang video khaini. Nono jak dong sida kya. Kaham khe hudi. O manwi hujaknai khe biyang hwnkhe ba. Hwnkhe ang ready wng paikha iko thana bagwi. Hwnkhe gari bo phai tongo, hwnkhe chwng thangsinai tabuk. Hwnkhe ayango thangwi ako phunuk siwano. Tai lama o hwnkhe video chakliya. Tabuk hwnkhe desi tok song tongo. Horni muita. O leg piece no kol phunukdi ko. Koto koto mo khe ang chana bagwi amtwi khe narigo. Chaya balok suka. Tabuk twi rok ri rikha, alu rok muna nango, hwnkhe toniya bakhor ri direct kari sinai. Hwnkhe mui kari tukha iko donia bakhorok riwi. Tabuk mai chalaigena na de hokor dung suka no nukjakliya. Iko. Pura thajong suka motom motom. Tabuk khe mai chana bagwi mai khurna kha. Oro hwnkhe lai pata boil khaijak tei oro leg piece nakha ang. Tei phantok bwtwi tongo, haiphano ang amkhe naliya. Iko. Thok suka mar kheno. Nokno mukbang video khai phunuk mankha mo wngkha. Seler tongkha haini bagwi khaliya ta. Tamo ba wngkha mwnwi ba. Ang chwng yango phaiya koboi video rok se khaimanliya. Hor wng thangkha hwnkhe tei sep seler kha hwnkhe video khaliya ta. Phung kaham norok jotono no haino hai tabukno bachao akoui berai phaikha. Aphuru vlog rok khaijak wngkha ang tabuk twi nwng twtwi nokno mwkhwtwng mane lai pata rok donia bakhorok jotono guriui phunuknai. Phung aikha hwnkhe no twi ma nungo twi kwbang kwbang haini bagwi twi mang nungwi tongo hwnkhe tabuk phunuknai norokno mwkhwtwng babu kaimani ama bo kaio. Tabuk phunukgani moso rok bo tongo. Iko nai naidi mwkhwtwng onek no kwbangma. Mo kusu tor baikha do, haiphano phone adi khe changma bagwi chikon chikon khe nugo, oro moso rok tongo, donia bakhorok, mulai tei lai pata tongo. Milok bo sok kaham kaham wng tongkha nana kaimani. Wow, uyang tongo. Iko oro hwnkha hwnkhe kosoi kwbangma wng tongkha, bubar barwi kaham khe se nukjakya wng tongkha kuchugo belai iko. Bubar kuphur kuphur khe barwi tongbaikha. Hwnkhe iko mo wngkha khe muimasing khokhleng. Khokhleng sible. Iko yang bo kosoi tongo, khokhleng tongo, muimasing bubar barwi tongbaikha. Iko. Mo muimasing kosoi rok hwnkhe ani nana kaimani. Iko mo khe ani mama. Norok ani mama no nukmang khwna, phlik chakhe se ma phunuk si bo. Mama nono video chakna tongma se phlik phalak hinwi sao. Mo wngkha hwnkhe ani amani bimwnai ta kusu chwla ani mama ta. Yang khe bachajak. Hwnkhe ang mairok chaui akoi paikha phungni. Hwnkhe ani tini ni video oro no end khaisinai. Hwnkhe haiphano ang tabuk mo video end khaimani pore tini thekeno teisa vlog start khaiphinai duita duita dini vlog khaina hin tongo. Hwnkhe next vlog o malai phinai. Hwnkhe kwtal nai tongnai rok subscribe khaina ta pokdi. Hwnkhe bye bye.